Naka-video na. Okay, commercial lang po yan. Okay, to Ate Lee. Thank you so much! Unang kapal nito. Bigyan niya na jacket. To Yumi. Yumi, come here. Ay, sa akin yan. Yumi. Ala, kinuha. Sasaotin daw. Oh, kiss kami. Kiss kami. Oh, dahil may kiss, oh, may one more pa. Yumi. Yeah. Ate Asia. Asia. Siya. Bigyan Ay. niya ng jacket. How are you? Ate Asia. Ah. Kiss kami. One more to Asia. To Ate Casey. Oh, Casey. Oh, Ay! bigay. Ate Casey. Bigay na. Huwag ka na mahiya. To Casey. To Ate Kaylee. Oh, kiss kami. Okay. Ay, may isa pa pala kay Asia. Asia! Three, Isa pa. Isa pa nga kay Jeff. Kita para. To Ate Cha. Ate Cha. Bakit? Kiss din dito. Next. Okay, to Ate Lexi. Lexi. Di ba kami tayo? Ito naman, to Kuya Renzo. Thank you pa. Okay, Jen. To Ate Cha. Sa'yo ba pagmamahal na lang muna? Meron ka lang Masakit. kay Kuya and Ate Lexi. Ala. Thank you, Mi. Okay. Um, Ano ba yun? Ano yan? Gastusin yung buka. okay. At ang ating panauhing pandangan. Walang balot. Alexi! Tayo na! Casey! Lexi, pati ka na umano. Ay, pa... Nakalimutan! Seven. Ah! Lexi, go! One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8.
Nasa 1-2 ka pa lang. No. Te, mamaya kayo ni Kuya Jack. Talo ka kay Kuya Jack. You are listening to the Mobile Circuit. Tonight, from the city of San Fernando in Pampanga, with the one and only DJ Blue, DJ Leonard on the mix. 1, 2, 3. 1. Sabay, bawal sabay. 1, 2, 3. Ate, isatras ka konti. Hindi ko mabidyo yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my God! Mini. 7! Ah! 1 point! One, 2, 9. 1, 2, 4. Ah! Four. Ay, 1, 2, 3, 4 na. Ah! 1, 2, 3, 4. Wow! 1, 2, 3, 4. Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah! Dalawa na lang pagpipilian mo, Mark. 1, 2, 3, 4. Mali! Go, Ate Cha! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, mali! Alam na yan, alam na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mali! Ah! Alam ko na rin! 1, 2, 5, 6. Ah! 2. 1, 2, 4, close. 1, 2, 5, close. 1, 2, 9, close. 1, 2, This is your close. You're listening to DJ Blue, featuring 1, DJ 2, Leonard on the mix. Ciao, baby. I Six, love you close. too. 1, 2. Mamaya yung mga natalo. 3, 4, 5. Ah! 1, 2, 3, 4. Nakalimot. 5. Ah! Alam ko na.
sa iba't ibang panahon. Yung kambal nagsayaw.
Ang tatlong matibay. Buong taong kayong puyat. Balak. Ayan pa isa. Ah, apat, ano kayo? Buong taong kayong puyat, ah.